Ke-ongdung kanghu athengpi puthot Protection Range West Division atum pen kenep pon thulong. Therepo niphai 11 arni adap porphai 9 ra chitim apor malom kanghu athengpi karthang tang humni ingnam raikom asaikhi atum pen nep pon longlo. Ingnam raikom asaikhi atum joijoi pen birta longsi Dardali anat pen kanghu athengpi vang pu birta longsi ingnam raikom asaikhi atum chekomdunsi DV School adung malomsi nepdun longlo puta Protection Range West Division in charge Forester 1 Philip Teron pen pherangke athengno nangpachinidun. Kachingnang chek ahem konglong registration aphai lake AS 09 C 0645 lapen AS 092 CC 8326 pusi pangthekpon. News Desk Report, TK News. Oh, laso gari ke lason keklem arjiding ulo la. Amatsi nelitum ta kaita nephlut nephlut lason. Amatsi nelitum khobor longlo hin hin pen. Amatsi pada abang ke nelitum kadokave laphan chekomlo. Chekom amatsi elong adim nelitum nepcheklo. Agari aphan amatsi nepchek pen dak office vandetlo, non abang seize etlo. Agari seize tang etlo. Amatsi lason keklem bom atum aphan ke nelitum nep bom lang. Un-an abang ke. Kenep lapen ko-an apor si neplo lapen ko-an adim lo sa kenep? Kenep ke apor ke pada pada, 9:30. Bai 9 ra chitim alomsi nelitum kenep. Alang abang hapu, Doldoli anat pensi vangbom. Doldoli Reserve Forest arlo pensi vangbom pusi pu. Amatsi nelitum abang dak, DAV School adung arai alom alomsi nelitum kenep. Mane hapu pen vangbomlo, chekomlo, nangkatlo, jatlo. Kevang abang ke ha reserve pensi kevang. Sir, tangte nanglitum la kenep un ahut la kanghu atum aphan sitame parideng pon long ma? Kanghu atum ke katla. Kanghu atum abang ke katla. Mane pu asabi kethidun pen amat latum mane mensi katla pu. Lalo. Mane kachekom mati di, amatsi a-group pu komhek ho. A-group pamilai nangkok amatsi komhek amatsi amonit atum abang ke kat-etlo. Hum ko-an do-i kanghu agari kenep lo? La ihumlo, anke ihum abang ke akaprek hapu athengno si dolo. Tangte la nangtum humni athengpi kenepdun pen hithi ador along ko-an bak leji? Labang ke pak athengpi he jo di. Shuttering labang ador kom. Labang ke 10,000 bak le. Hithi ador abang ke labang 10,000 bak le. Pen hala abang ke, 20,000 bak le. Lalo. Segun athengpi ke ave di? Segun athengpi ave. Pak asai di. Pak pen Narlong. Ajulam aman. Non, pitong non ada, tuai pada klem bang. Nangli dang son nangkepi arpu si dak nang. Neli dak, protection along Forester 1 si klem bom.